Kurunjre. ISTV News Meng Tabiri Papuno Po Taram Noxere. Uzahan Bada Morubao Lubise. Mount Everest ki matolong kraba MMT gi Singkaro sing ngasi Manipur miamna Taram no okre. Haujapau Sandro Mukpizre. Ahanba Northeast India Mount Everest expedition da mai park na Mount Everest ki matolong bangam kraba MMT gi Singkaro sing ngasi Manipur miamna okre. Infal ki airport ta yamno miamna harau ta yamna ok na bangai ke expedition asige deputy leader oikiba puyamsa Mohon Manipur gi ahanba Mount Everest jaito bangam krabe nupi Singkaroi ningthozam Vidyapati amadi awang nongpok Bharat ki khwaidigi sahi noriba Singkaroi singkhai nganba thorakpada miamna omsinduna lei pareng amadi khodol port kaya piduna ikai khumnaki rally amaga loinana Royal Riders Manipur na escort tawduna Singkaroi ahum asibo Infal airport road ta purakpada lambi mapalta leba school singi mahiri sing thoraktuna makhoibu taramna oppaga loina lei parengna singba sing huke Singkaroi sing asibu minuthongda leiba MMT gi office ta puраktuna makhoi hawrpham oiriba association asida sangduna isorbu khurumki tungda Khumalampak main stadium da amuko amadi UCM na sinduna makhoibu taramna oke harau tamna opagi thormadu da NCC gi Maikhaidigi Mount Everest matolom na kakheba Sankar amasung Vidyasan amade North East Mount Everest expedition asida saruya kiba Dr. Nelson yauna Singkaroi taramathoi yauki Singkaroi sing asibu opagi thormadu da UCM gi president Y Nabasendra amuko gi president KT Rahman MMTA gi founder member RK Renan Rizid amade expedition asige team leader oikiba Dr. L Surjisu saruya ki Taramadu da Mount Everest matolom ngam kraba makhoi mangana thengnarakpa sing miam da pawdom ki Taramadu da sarukya kiba yambem labana MMT mato karamna linkhat khibage amadi kari pandam da linkhat khibage haibani singba phongdo khibage loina team leader oikiba Dr. L Surjit na low kiba thudangbu thagatwa phangdoke RK Renenderzit na miam gi tembang yaudana MMT hingbang amloi ngasi MMT gi Singkaroi sing na Everest jaitoba ngamliba si Manipur miam gi support nani haiki UCM gi president Y Nabasendra na mating leiba sama sem nabi dama tijang kaijang daba naharol sing gi thodang yamna sawi masida aphaba naharol sing puthokpada MMT na subu thodang lori haiki amuko gi president KT Rahman na ngasi Manipur gi Sanroi sing na India gi mohot sinduna mingset kya purakle masi Manipur na India gi manungda layam dragadi Manipur na Malayam da sanabada sak takpa ngamgadabani haiki tarumadu da sarukya kiba MMT gi president Dr. L Surjit na MMT na mai pakpadagi ngasidi MMI Regional Center oina athobam patamda olgani masina lamdama sing miamda sauna kanaba pirgani haiba wafam kaya fangdoke nising makhada mokoi kaya makhada khon hona jarappa mangduma jimam phawna raina khalli la kadori regional institute sisu bandleng sing biriba amadi Manipur praja mayamna support tawbidragadi masu othokpa khara wagan khalli de mache khoi khwai chawba Natna Manipur gi khwai achievement man yaiduna thamjin World Environment Day gi thorom Infal East United Club Organization amadi aikhoi gi maruf singjamai na sinduna ngarang pangthokpaga loina u jar sing tongan mafam sing na thakra hari Janems ki sangbat sagaliba mafam sing amadi city convention gi film ngasi works minister Dr. Ratan Kumar na satune yingchingkre khongsada da works ki principal secretary Ram Muibha PWD gi chief engineer Lokendro amadi Janems ki official kya saruga ke khongsada duna famung cham gi yangkhai legida ba Janems ki general ward sangbat sagat gi thabak sathriba se thenglabada lakleba September 3 faub gi manungda loisina ba pandam thamle works minister Dr. Ratan Kumar na khongsat adu gamari lena fangdokibada Janems ki ladies hostel handaki session nangnaba seolani gi manungda mapung phana loisilaga Janems ta sinaragani haike haujik Janems ki sagaleba administrative block ki fibam yengsin ga loina sagbat sagat gi thabak ase khumang chausin na satli sarkar na pikiba matam gi manungda loisina ba hena khumang chausin na ba contractor singna thabak suna ba khangan ke asigi si koi by August target to mani August pog manungda ado huji koina extra item khara lakpa koi fire fighting gi kari half mandatory hoiba madugum baduna koi August maktadi koi contractor na haibada matam khitang ma lawgi ge by September dadi loiba adum ngamne na khala hostel gi aduma koi June da masi laiba session academic session je masi nangnaba PBU na haibani apegi Janems ki authorities tagi
maduma koi piba ngamani ready tawre another 2 weeks ki manungda asima kana to ngamani akuna huju huju le piba sina koi administrative building masigi sigi wing singse masigi progress haitare madu yemani adon contractors sing da koi instruction pire yarage masi progress leina ba koi yangjin na ba koi haire lamdam asida faugi phothok hena puthona gi pandamda agriculture department gi matenga loinana ipsana tampa fau bek manga amadi sunu bek nipal ngasi nongsuf kamong gi praja sing de yanthokre ipsa ge office ta pangthok ki ba thorma du da ipsa ge office secretary W Ravina lamdam asida sinjakta mipal tangdan ba lokalak pathabak ki manung sena ngasi fau amadi sunu yanthok gi thabak si paikat pani haike aduna ngasigi aikoi ahamba ka nungchuk community promising the big doiba molam singasi na aroi banate aikoi makhata nasu kangai paki mapum pudi mata leiba lomi sinste koi kusinna ba aikoi department ga pitana jaga to tamne project ya okamji PMEGP gi beneficiaries singi ahumluk subo ina pangthokpa entrepreneurship development program ngasi ICM Imphal conference holder loisin kre loisin bigi thoromda technical education gi controller KS Rasandra ICM Imphal gi Tolpisa director KS Somrendro amade program coordinator as Herozina Singba Myokyana thorongi maroiba misak oina sarugaki nimitara nisumna pangthokba entrepreneurship development program adu da sarugaki ba training sing da certificate Yentoke technical education gi controller KS Rasandrana matik saba entrepreneur ama oirabadi leader ama oibigi wakhalol adu siengadabani saukhatba style ama oina bhonaba entrepreneur singi saurba thodang lai haike nani vision nama lai bata what is your vision aki apa makari no ai kali ko yo pami ai na tani se kari no what I want adu bitarge to haru thambata aduna angang sinda satra sinda aina haide ana kai haide goal am la yo ni kudi mo ki goal am la gado bane yes ni kudi mo na pasali ka kala shapa but it is not the matter Jun gitang tara dagi tara mga fawwa Tamil Nadu gi Kaina Kumari da pangthokadoriba ahanba National Beast Tug of War Championship amadi 7 of National Tug of War Championship da Manipur gi mahut sinduna saru yaruna ba official yauna mioi kunthra hundoi ngase infal thadokre Handa class 10 ki parikha da ani suba position takrabi Kaisyam Lakshmi Rani bu Trinamool Congress na party gi imung manungam oina opagi thoromama ngarang numidang MLA Sam Kumar gi quarter da pangthokre Toromadu da MLA K Sarad MLA Olukhoi MLA Dr. I Ibonbi MLA Sam Kumar yauna party asigi maruiba mioi kyana sarugaki wangang kiba singna fangdona kibada Lakshmi Rani asi Nauria pakhang lakpa kendra da Trinamool Congress da Mikal Thengna kiba Rosen Kumar gi masanu pini mitoi mihan ba mi ama oina ba hona ba haibasi mama mapa singi sorba thodang lai haina phangdokna kiba loinana party asigi youth front amadi Android Development Committee loinana MLA gi maikai tigi asamba kudol por piduna ikai khomna ba utki Manipur State Legal Services Authority gi makhada Thobal District Legal Services Authority amasung Library and Information Center kaksingna punna senduna Library and Information Center kaksingda Legal Aid Clinic ama ngarang hangdokre taramadu da Manipur High Court ki Chief Justice oibatan natana Manipur State Legal Services Authority gi Petrol in Chief su oriba Justice Ave Manohar Sapre Manipur High Court ki Justice and Kotiasor Advocate General T.S. Ibohol MLA Y. Shurchandresu Saruyaki Wangang Kibasingna Legal Aid Clinic ama hangdok pa sine miyam da kanang gadam wafam sing kangan ke ngasigi muru bapaw amukan pizri Mount Everest ki matolom kraba MMT gi singkaroi sing ngasi Manipur miyam na taram na okre ISTV News meng tabiru puno po amukan na kurang jari